Hai mayam ngasi pankhoka thoroi hawaijar hapraga thongba yengminaseko mayam hawaijar su hape aduga ngari su hape aduga mukthobi mana aduga umorok chanam pyas hapaneko mayam process yengminaseko mayam masi oireko thoroi fazana chamthokre thoroi di khara dikre adu orsu ngasidi thoroi ga si pankok thongminagi ko si hawaijar hapraga pankok thongbasi yam hawbani ko aduta ngari su hapkani ko mayam ngari lere umorok chanam pyas aduga sida singdi mana mukthobi ko asisu hapraga ngasidi thongani hujik ising sahankhre ising sakraba matungda momkhre ko mayam ising se sidi saudra sudum hapkinase ko thorose hapkinani hapsinkre adudagidi pankok se amok hapsinse ko pankok se sing saudra su yai madi ko dum thona munbani pankok adam maru oibadi ko asi noinadi karamain thongbra khangde aidi pankok hek hapkhraba matungda otledi hekta hakatjayeba ko aduna zik magi hapke doba mayam suk mayam asi singsu loina ma hapase ko zik chanam aduga chanam hapkre aduga sigi mukthobi mana su hujik hapirase ko aduga ngari da hapirase ngari se hapikre adudagidi umorok to mapum ama hapirase adudagidi magi taste kidamakta thum ko thum se aduga mayam asi ot pirunu ko mundri phau haibadi madi ot khadi hekta hakatjayeba ko aduna sibudi hujik loinamak sumaina ano tawra di si makhum khumjinbirani ko hujik mundri phau suk ot loidobani ko natridi hakatjabani ko masi ko pankok se duna sumaina thongraga ngaiminase ko munba mayam si oireko masigi pankok ka kano as may khuna yadra siki thoroi ko hujik hawaijar hapsinbirase ko hawaijar hapsinbirase yam hawdo manbra yengo no sumain thongramba yam hawbani ko sukcha chadaba misingsu leiramgani ko aduno su try tawo sumaina hawaijar thongraga soire ko sumain fajana okirani hujikti munbudi dum ngairase ko mayam asi oireko ngasigi thoroi ga pankok ga hawaijar ga thongminnaba kangsoi thongminnaba si oire mayam thongba loire noisu thongraga yengo yam hawbani
ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯊꯣꯡꯁꯤꯀꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯈꯔ ꯁꯥꯇꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ ꯊꯣꯔꯣꯏꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯁꯦ